Chwng tini o jaga phai sok paijak Hejamara, Murabari kami o, takhuk, 7 tarikh o, Simna o Bijoy Utsob khlaimani no twi nai je chini buma bodol rok no, tai chini je ha bubagra no takhuk Amit Debbarma bukhuk hamya hamya khlainai je samani no twi nai chwng bono kok phirok mung bo rwkha je, nakar mung sandi. Chini bubagra no nakar mung santhun, tai chini buma bodol no bo, specially chini buma bodol no bo teibo nakar mung sana nango, tangwi hinkhe obo hai khe je kok hamya hamya chini, mane horsa horsa kai chini buma bodol rok no nanani ni hwnmani belai kheno obo khwnatokya kok. Chini ha bubagra no jotono saimano obo o Tripura ha hwnkhe chini bubagra songni ha. O ha o tong tongwi bo khoroksa Tiprasa wngwi nai chini bubagra no obo hai khe je, kok hamya samani belai kheno khwnatokya, abono chwng naisingmung rwma bagwi no chwng tini bini nukhungo phai sokpaio bini thani jawab nana bagwi, bini nakarmungni bagwi chwng phaikha o jaga o. Phaira phaimani yagulo nukjak phaikha o jaga o tini bo nogo kwrwi. Hwnkhe bini bihikni khugo mankha je, bono kebo phone khlainai khobor rwui nai bo nokni kharwi thangkha hinwi. Chwng tini o jaga boni thani sudu kok manna hinwi se phaimani, kunu oro chwng, bulai toklai khlaina hinwi phaiya. Chwng tini jawab nana phaio bini thani, boni thani je bo tamoni karone je obo hai khe chini buma bodolno kok sitra sama kwlaikha, chini ha bubagrano obo hai khe, je kok hamya silchamungno twino chwng tini bono jawab nana phaimani bo kirijagwi hoito bo khar gwnang. Ang bono koina muchungnai, tangwi hwnkha khe chwng bini upore emon kunu khub ya je chwng bono yak tisanani, chwng just boni thani chwng nakarmung se sano. Je bo kok samani no bo nakarmung santhun, oboni bagwi chwng phaimani hoito ba bo bini thani kunu ekta uansukmani tongmani bo bini chaya nukjagwi no bo uansugwi no bo khar gwnang ang kha khlaio. Kisa thangnai sal swkang to norok thana rogo FIR khlai hwnwi khwnakha takhuk Amit ni khuk mungwi. Abo police proshashan thani norok tamo bobo hai mane respond mankha? Tabuk swk jora twi chwng proshashan ni thani, police proshashan ni thani kunu response manya kho, tang hwnkha khe bo case to thik no chwng rwkha, borok jodi no obo hai responsibility no samung khlai khe hoito ba chwng tini bono chini yago mankhamu hwnwi mone khlaimani, kintu borokni je daitto hoito ba borok khlai hachingo kok samani borok sao je kuno emon ekta case tongo jeta naki chwng ain ni baire chwng bono romwi mani. Hwnkhe bo bahai hwnkhe borok romwi man. Chwng abo bo borokno swngna muchungo. Tang hwnkhe bo je kok saka horsa horsa khe thunani hwnwi hwnmani. Thumani pore to borok, police proshashan ki case yachaknai. Thuya hwnkhe yachakliya. Hwnkhe tar mane chini bwrwi rok haino ha saka o buphangni bwlai kwran kwlaima hai khe kwlai tongbai ba. Obono chwng tini jawab naio. Tabuk nogo phai tam man phaikha, tam salaikha? Nogo phaimani, chwng ulta ulta reaction mankha je bini logini borok ni thani bo tai bini buma babai phai malai phaikha. Borok se teibo chwngno ulta mane. Actually, thangnai sal swkang kisa kwdwk no wngkha, je ek nong Simna o chini Tipra Motha kwplai wngma bai. Oro bubagra chwngno je jaga kwplai wngo, a jaga Bijoy misil khlai di hinwi chwngno saka. Abo hai khe Bijoy misil khlaima jaga no bo belai no bwrwi rokno khuk sitra bai hwnkha tei bubagra ni thani o bo khuk sitra bai hwnkha. Abono twinai bo chwng bwrwi rok agino bono saka, nakar sandi, chwng takhuk Amit no nakar sandi hinwi sankha. Bo nakar sanya, nakar sanya ni bagwi no tini bwrwi rok belai no khago. Simi si phaio. Tini ni salo. Tini ni salo. Tini chwng tabukno phai sok phaidoro. Phaimani yagulo bo nogo kwrwi. Bini bihik tongo, tai bini buma song tongo. Bo to bo bai to chwng nogo malai liya, bo nogo kwrwi, bo hoito bo khari phano thang kana. Laikha, tamni bagwi phaina nangkha? Tini oro phaimani reason wngkha, chwng koyek din swkang saimankha je Amit Debbarma hinwi o Murabari ni Subal Singh Khowai ni Bubagrani bumungwi hamya sakha and plus chini bwrwi rokni bumungwi kwbangma hamya kok sakha. Je kok sakha o kok rok ani bukhuk twi phano ang tikhlaina muchungliya second time. Ko ang bono obono chwng bwrwi rok obono bini thani swngna phaimani. Tamo reason ni bagwi bo nwng aswk Bubagrano naslejagwi, tamni bagwi nwng Bubagrani hamya sakha? Na nini nokni mai khoksa chwng chao, na nini nokni mairung kaisa chwng tlangwi thango. Tamo reason, tamo hamya khaimani uklogo tongwi ba nwng chini bwrwi rokni bagwi aswk hamya sanani nangkha? And nwng kunu hamya samani kwrwi, nwng sao je chwng already maap sanwi paikha. Nwng maap sanwi paikha hwnkhe why don't you come in front? Nwng tamni bwskango bachai kok sapaiya? Tamni chwng tini phaimani yagulo bo nini mwkhang nukya? Tamni chwng tini obo hai khe kharjak? Nini bihik, nini buma chwng kunu kok sanani sujuk maya. Borokno acting khai phunugwi tongkha. O acting bai chwng kiphilwi thangya. Jototok porjonto Bubagrani je bo justice riyasak bini nokni chwng kutulya hwnwi chwng bwkha thongwi phailaijak. O jagao chwng bwrwi joto phan bachajak. Bo khoroksa sajiya ble, bo bahai khe chini Bubagrani bagwi hamya sanani nangkha? Bono sabo aswk odhikar rwkha? Koi lakh, koi koti rang mankha bo BJP rokni thani? Bo tini obo hai khe kok sanani nangkha chini Tipra Mothani bagwi? Chini bwrwi rok, chini Tipra Mothani kunu bwrwi bini nukhungni bagwi kunu kok kisa hamya bo khaya kho, kunu samung hamya bo khaya kho bini bagwi. Bo tini tangwi obo hai khe sanani nangkha, we want justice. Chwng o justice nanani bagwi bini nogo chwng tini phaio. Norok tabuk tamo nai? Chwng tabuk bini bukhuk tei o kok chwng je samani abo bul wngkha, Bubagrano khoma sano, bo sak baithang bachawi media ni bwskango bo bachawi chwngno kok sanani wngthung, and Bubagrano sak baithang malaiwi Bubagra bai dadak sidak khe thangwi kok sawi je samarok jotono tatal eba ereng ani khuk slai bai je samarokno ano nakar sidi. O nakarmung sangnani bagwi bini thani chwng obono koio. Nini sinimung? Ani sinimung Naisha Debbarma. Hambai. Norok saimanna thangnai 8 tariko Simnao Bijoy Utsob khlaimani no twinai je chini buma bodol rokno, tai chini je ha bubagrano takhuk Amit Debbarma bukhuk hamya hamya khlai je samani no twinai chwng bono kok phirokmung bo rwkha je nakarmung sandi, chini bubagrano nakarmung santhun, tai chini buma bodolno bo, specially chini buma bodolno bo teibo nakarmung sanna nango, tangwi hinkhe obo hai khe je kok hamya hamya chini mane horsa horsa khe chini buma bodol rokno nanani hwnmani belai kheno obo khwnatokya kok. Tai chini ha bubagrano jotono saimano obo o Tripura ha hwnkha khe chini bubagra songni ha. O ha o tong tongwi bo khoroksa Tiprasa wngwi nai chini bubagrano obo hai khe je kok hamya samani belai kheno khwnatokya, abono chwng naslemung rwma bagwino chwng tini bini nukhungo phai sokpaio bini thani jobab nana bagwi, bini nakarmungni bagwi chwng phaikha o jagao. Phaira phaimani yagulo nukjak phaikha o jagao tini bo nogo kwrwi. Hwnkhe bini bihikni khugo mankha je bono kebo phone khlainai khobor rwinai bo nokni kharwi thangkha hinwi. Chwng tini o jaga boni thani sudu kok manna hinwi se phaimani, kunu oro chwng bulai toklai khlaina hinwi phaiya. Chwng tini jobab nana phaio bini thani, boni thani je bo tamoni karone je obo hai khe chini buma bodolno kok sitra sama kwlaikha, chini ha bubagrano obo hai khe je kok hamya silchamungno twino chwng tini bono jobab nana phaimani, bo kirijagwi hoito bo khargwna. Ang bono koina muchungnai, tangwi hinkha khe chwng bini upore emon kunu khub ya je chwng bono yak tisanani, chwng just boni thani chwng nakarmung se sano. je bo kok samani no bo nakarmung santhun, oboni bagwi chwng phaimani hoito ba bo bini thani kuno ekta uansukmani tongwi no bo bini chaya nukjagwi no bo uansugwi no bo kharkana hinwi ang kha khlaio. Kisa thangnai sal swkang to norok thana rogo FIR khlai hwnwi khwnakha takhuk Amit ni mungwi. Abo police proshashan thani norok tamo bobo hai. No, obo hai responsibility no samung khlai khe hoito ba chwng tini bono chini yago mankhamu hwnwi mone khlaimani. Kintu borokni je daitto hoito ba borok tamo hwnwi mone khlai, haiching kok samani borok sao je kuno emon ekta case tongo jeta naki chwng ain ni baire chwng bono romwi manya. Hingke bobo hai hingke borok romwi man. Chwng abo borokno swngna muchungo. Tang hingke bo je kok saka horsa horsa ni hinwi hwnmani. Thumani pore to borok police proshashan ki case yachaknai. Thuya hingka khe yachakliya. Hingke tar mane chini bwrwi rok haino ha saka o buphangni bwlai kwran kwlaima hai khe to kwlai tongbai ba. Obono chwng tini jawab naio. Tabuk nogo phai tam man phaikha, tam salaikha? Nogo phaimani chwng ulta reaction mankha je bini logini borok ni thani bo tai bini buma babai phai malai phaikha. Borok se teibo chwngno ulta mane norokni bumung nawi de bo sa tongnani hwnwi nai. Ba ani bwsajwla tamo dos khlaikha, i dos khlaikha, haiphano bo to nakarmung sankha bwle, bobo hai khe nakarmung sankha, chwng to proman manya khu bwle, sei proman ni bagwi se chwng tini o jaga phai sok phaio hwnkha khe. Ang borokni nukhungni borok wngya bong thani je response mana nangmani manya, borok ulta teibo negative sense o tongwi se kok sawi tongmani ang nukjago ta o jaga o. Hingke norok tabuk bwswk jora tei tamorok naising tong, tabuk bobo hai rok no solution bwkhak thani norok naising tong? Chini solution abono bo chini buma bodolno nakarmung santhun plus chini ha bubagrano bo nakarmung santhun hinwi chwng nai. Sinimung? Ani sinimung khe Sagorika Debbarma, ang 2 nong Mohanpur ni TTF ni president. 7 tarikho Bijoy misil khlaimani Hejamara o Bubagra saklaimani je kwplai wngo o thaiono Bijoy misil khlaidi hinwi. Obono twino kotor khe Hejamara o Bijoy misil khlaimani. O dino Bubagra o phaikha. Obono twino kok kasawi phaikha kaisa social media tei viral wngkha. Obono twino Bubagrano khuk hamya sama bai Amit Debbarma mungwi bono kwbangma o kok khwnawi bwrwirok TWF, YTF, Tipra Motha obo khwnawi tongwi manliya. Obono twiwi obo hai kheno press meet bo khlaijak kha, bono maap sandi hinwi. Haiphano bo voice record bai khaimani bagwi obono YTF ni tei TWF ni bwrwirok gosina nailiya. Obo hai kheno tini bini nogo thangwi bwrwi bodolrok bini nogo thangwi dol dol khe thanglaikha. Obono twino tini nukjagwi bo ma sanai, Bubagrano maap ma sanai hinwi bwrwirok bini nogo thanglaikha. Norok nai naidi chini koktwmao. Bubagrani bagwi hamya kha, hwnkhe Bubagrani bagwi. Chwng tini o jaga phai sok paijak Hejamara, Murabari kami o, takhuk 7 tariko Simna o Bijoy Utsob khlaimani no twi nai je chini buma bodol rok no. Tai chini je ha bubagra no takhuk Amit Debbarma bukhuk hamya hamya khlainai je samani no twi nai. Chwng bono kok phirok mung bo rwkha je nakarmung sandi. chini bubagrano nakarmung santhun, tai chini buma bodolno bo, special chini buma bodolno bo teibo nakarmung sanna nango, tangwi hinkhe obo hai khe je kok hamya hamya chini mane horsa horsa khe chini buma bodol rokno nanani ni hwnmani belai kheno obo khwnatokya kok. Chini ha bubagrano jotono saimano obo o Tripura ha hwnkhe chini bubagra songni ha. O ha o tong tongwi bo khoroksa Tiprasa wngwi nai chini bubagrano obo hai khe je kok hamya samani belai kheno khwnatokya, abono chwng naisingmung rwma bagwino chwng tini bini nukhungo phai sokpaio, bini thani jawab nana bagwi, bini nakarmungni bagwi chwng phaikha o jagao. Phaina phaimani yagulo nukjak phaikha o jagao tini bo nogo kwrwi. Hwnkhe bini bihikni khugo mankha je bono kebo phone khlainai khobor rwinai bo nokni kharwi thangkha hinwi. Chwng tini o jaga boni thani sudu kok manna hinwi se phaimani, kunu oro chwng bulai toklai khlaina hinwi phaiya. Chwng tini jawab nana phaio bini thani, bini thani je bo tamoni karone je obo hai khe chini buma bodolno kok sitra sama kwlaikha, chini ha bubagrano obo hai khe je kok hamya silchamungno twino chwng tini bono jawab nana phaimani, bo kirijagwi hoito bo khargwna. Ang bono koina muchungnai, tangwi hwnkha khe chwng bini upore emon kunu phobia je chwng bono yak tisanani, chwng just boni thani chwng nakarmung se sano. Je bo kok samani no bo nakarmung santhun, oboni bagwi chwng phaimani hoito ba bo bini thani kunu ekta uansukmani tongmani bo bini chaya nukjagwi no bo uansugwi no bo khargwna hinwi ang kha khlaio. Kisa thangnai sal swkang to norok thana rogo FIR khlai hwnwi khnakha takhuk Omitni mungwi. Abo police proshashan thani norok tamo bobo hai mane respond mankha? Tabuk swk jora twi chwng proshasonni thani, police proshasonni thani kunu response manya kho, tangwi hwnkha khe bo case to thik no chwng rwkha, borok jodi no obo hai responsibility nawi samung khlai khe hoito ba chwng tini bono chini yago mankhamu hwnwi mone khlaimani, kintu borokni je daitto hoito ba borok tamo hwnwi mone khlai, haching kok samani borok sao je kunu emon ekta case tongo jeta naki chwng ain ni baire chwng bono romwi manya. Hwnkhe bo bahai hwnkhe borok romwi man. Chwng abo bo borokno swngna muchungo. Tang hwnkhe bo je kok saka horsa horsa khe thunani hwnwi hwnmani. Thumani pore to borok police proshashan ki case yachaknai? Thuya hwnkhe yachakya. Hwnkhe tar mane chini bwrwi rok haino ha saka o buphangni bwlai kwran kwlaima hai khe to kwlai tongbai ba. Yo obono nai. Tabuk nogo phai tamo man phaikha, tamo salaikha? Nogo phaimani chwng ulta reaction mankha je bini logini borok ni thani bo tai bini buma babai phai malai phaikha. Borok se teibo chwngno ulta mane. Actually, thangnai sal swkang kisa kwdwk no wngkha, je ek nong simna khe Bijoy misil khlaima jaga no bo belai no bwrwi rok no khuk sitra bai hwnkha tei bubagrani thani o bo khuk sitra bai hwnkha. Abono twinai bo chwng bwrwi rok agino bono saka, nakar sandi, chwng takhuk Omino nakar sandi hinwi sanka. Bo nakar sanya, nakar sanyani bagwi no tini bwrwi rok belai no khago simi si phai. Tinini salo. Tinini salo. Tini chwng tabukno phai sok phaidoro, phaimani yagulo bo nogo kwrwi, bini bihik tongo, tei bini buma song tongo. Bo to bo bai to chwng nogo malailiya, bo nogo kwrwi, bo hoito bo khari phano thangkana. Laikha, tamni bagwi phaina nangkha? Tini oro phaimani reason wngkha, chwng koyek din swkang saimankha je Amit Debbarma hwnwi, o Murabari ni Subhas Singh Khowai ni Bubagra ni bumungwi hamya sakha, and plus chini bwrwi rok ni bumungwi kwbangma hamya kok sakha. Je kok sakha, o kok rok ani bukhuk twi phano ang tikhlaina muchungliya second time. So ang bono obono chwng bwrwi rok obono bini thani swngna phaimani. Tamo reason ni bagwi bo nwng aswk Bubagrano naslejagwi, tamni bagwi nwng Bubagrani chini bwrwi rokni bagwi nwng aswk hamya sakha. Nwng nini nokni mai khoksa chwng chao, nwng nini nokni mairung kaisa chwng tlangwi thango. Tamo reason, tamo hamya khaimani uklogo tongwi ba nwng chini bwrwi rokni bagwi aswk hamya sanani nangkha. And nwng kunu hamya samani kwrwi, nwng sao je chwng already maaf sani paikha. Nwng maaf sani paikha hwnkhe why don't you come in front? Nwng tani bwskango bachai kok sapaiya? Tani chwng tini phaimani yagulo bo nini mwkhang nukya. Tani chwng tini obo hai khe kharjak. Nini bihik, nini buma chwng kunu kok sanani sujuk maya. Borokno acting khai phunugwi tongkha. O acting bai chwng kiphilwi thangya. Jototok porjonto Bubagrani je bo justice riyasak bini nokni chwng kutuliya hwnwi chwng bwkha thongwi phailaijak. O jagao chwng bwrwi joto phan bachajak. Bo khoroksa sajiya ble, bo bahai khe chini Bubagrani bagwi hamya sanani nangkha. Bono sabo aswk odhikar rwkha, koi lakh, koi koti rang mankha bo BJP rokni thani. Bo tini obo hai khe kok sanani nangkha chini Tipra Mothani bagwi. Chini bwrwi rok, chini Tipra Mothani kunu bwrwi bini nukhungni bagwi kunu kok kisa hamya bo khaya kho, kunu samung hamya bo khaya kho bini bagwi. Bo tini tangwi obo hai khe sanani nangkha, we want justice. Chwng o justice nanani bagwi bini nogo chwng tini phaio. Norok tabuk tamo nai? Chwng tabuk bini bukhuk tei o kok chwng je samani abo bul wngkha, Bubagrano khoma sano, bo sak baithang bachaui media ni bwskango bo bachaui chwngno kok sanani wngthung, and Bubagrano sak baithang malaiwi Bubagra bai dadak sidak khe thangwi kok saui je samarok jotono tatal eba ereng ani khuk slai bai je samarokno ano nakar sidi. O nakarmung sangnani bagwi bini thani chwng obono koio. Nini sinimung? Ani sinimung Naisha Debbarma. Hambai. Norok saimanna thangnai 8 tariko Simnao Bijoy Utsob khlaimani no twinai je chini buma bodol rokno, tai chini je ha bubagrano takhuk Amit Debbarma bukhuk hamya hamya khlainai je samani no twinai. Chwng bono kok phirokmung bo rwkha je nakarmung sandi. Chini bubagrano nakarmung santhun, tai chini buma bodolno bo, specially chini buma bodolno bo teibo nakarmung sanna nango, tangwi hinkhe obo hai khe je kok hamya hamya chini, mane horsa horsa khe chini buma bodol rokno nanani ni hwnmani belai kheno obo khwnatokya kok. Tai chini ha bubagrano jotono saimano obo o Tripura ha hwnkha khe chini bubagra songni ha. O ha o tong tongwi bo khoroksa Tiprasa wngwi nai chini bubagrano obo hai khe je kok hamya samani belai kheno khwnatokya abono. Chwng naslimung rwma bagwino chwng tini bini nukhungo phai sokpaio, bini thani jawab nana bagwi, bini nakarmungni bagwi chwng phaikha o jagao. Phaira phaimani yagulo nukjak phaikha o jagao tini bo nogo kwrwi. Hwnkhe bini bihikni khugo mankha je bono kebo phone khlainai khobor rwinai bo nokni kharwi thangkha hinwi. Chwng tini o jaga boni thani sudu kok manna hinwi se phaimani, kunu oro chwng bulai toklai khlaina hinwi phaiya, chwng tini jawab nana phaio bini thani, boni thani je bo tamoni karone je obo hai khe chini buma bodolno kok sitra sama kwlaikha, chini ha bubagrano obo hai khe je kok hamya silchamungno twino chwng tini bono jawab nana phaimani, bo kirijagwi hoito bo khargwna. Ang bono koina muchungnai, tangwi hwnkha khe chwng bini upore emon kunu khub ya je chwng bono yak tisanani, chwng just bo nakarmung se sano. Je bo kok samani no bo nakarmung santhun, oboni bagwi chwng phaimani hoito ba bo bini thani kunu ekta uansukmani tongmani bo bini chaya nukjagwi no bo uansugwi no bo kharkwnani ang kha khlaio. Kisa thangnai sal swkang to norok FIR khlai hwnwi khwnakha, takhuk Amit ni mungwi. Abo police proshasonni thani norok tamo bobo hai? No, obo hai responsibility no samung khlai khe hoito ba chwng tini bono chini yago mankhamu hwnwi mone khlaimani. Kintu borokni je daitto hoito ba borok tamo hwnwi mone khlai, haiching kok samani borok sao je kuno emon ekta case tongo jeta naki chwng ain ni baire chwng bono romwi manya. Hingke bobo hai hingke borok romwi man. Chwng abo bo borokno swngna muchungo. Tang hingke bo je kok saka horsa horsa khe thunani hinwi hwnmani. Thumani pore to borok police proshasson ki case yachaknai? Thuya hingka khe yachakliya. Hingke tar mane chini bwrwi rok haino ha saka o buphangni bwlai kwran kwlaima hai khe to kwlai tongbai ba. Obono chwng tini jawab naio. Tabuk nogo phai tam man phaikha, tam salaikha? Nogo phaimani chwng ulta reaction mankha je bini logini borok ni thani bo tai bini buma baba phai malai phaikha. Borok se teibo chwngno ulta mane norokni bumung nawi de bo sa tongnani hwnwi nai. Ba ani bwsajwla tamo dus khlaikha, i dus khlaikha, haiphano bo to nakarmung sankha bwle, bo bahai khe nakarmung sankha, chwng to proman manya khu bwle, sei proman ni bagwi se chwng tini o phai, o jaga phai sok paio hwnkha khe. Ang borokni nukhungni borok wngya bong thani je response mana nangmani manliya, borok ulta teibo negative sense o tongwi se kok sawi tongmani ang nukjago o jaga o. Hwnkhe norok tabuk bwswk jora tei tamorok naising tong, tabuk bo bahai rok nwng solution bwkhak thanai norok naising tong? Chini solution abono bo chini buma bodolno nakarmung santhun, plus chini ha bubagrano bo nakarmung santhun hinwi chwng nai. Sinimung? Ani sinimung khe Sagorika Debbarma, ang 2 nong Mohanpurni TTF block ni president. 7 tarikh o Bijoy misil khlaimani Hejamara o Bubagra saklaimani je kwplai wngo o thaio no Bijoy misil khlaidi hinwi. Obono twi no kotor khe Hejamara o Bijoy misil khlaimani. O dino Bubagra o phaikha. Obono twi no kok kasawi phaikha kaisa social media tei viral wngkha. Obono twi no Bubagra no khuk hamya sama bai Amit Debbarma mungwi bono kwbangma o kok khnawi bwrwi rok TWF, YTF, Tipra Motha obo khnawi tongwi manliya, obono twi hinwi. Tei TWF ni bwrwi rok gosina nailiya. Obo hai kheno tini bini nogo thangwi bwrwi bodol rok bini nogo thangwi dol dol khe thanglaikha. Obono twi no tini nukjagwi bo ma sanai, Bubagrano ma sanai hinwi bwrwi rok bini nogo thanglaikha. Norok nai naidi chini koktwma o. Bubagrani bagwi hamya kha, hwnkhe Bubagrani bagwi. Chwng tini o jaga phai sok paijak Hejamara, Murabari kami o, takhuk, 7 tarikh o Simna o Bijoy Utsob khlaimani no twi nai je chini buma bodol rok no, tai chini je ha bubagra no takhuk Amit Debbarma bukhuk hamya hamya khlai nai je samani no twi nai. Chwng bono kok phirok mung bo rwkha je nakarmung sandi. Chini bubagra no nakarmung santhun, tai chini buma bodol no bo, special chini buma bodol no bo teibo nakarmung sanna nango, tangwi hinkhe obo hai khe je kok hamya hamya chini, mane horsa horsa khe chini buma bodol rok no nanani ni hwnmani belai kheno obo khwnatokya kok. Chini ha bubagra no jotono saimano obo o Tripura ha hwnkhe chini bubagra songni ha. O ha o tong tongwi bo khoroksa Tiprasa wngwi nai chini bubagra no obo hai khe je kok hamya samani belai kheno khwnatokya, abono chwng naisingmung rwma bagwi no chwng tini bini nukhungo phai sokpaio, bini thani jawab nana bagwi, bini nakarmungni bagwi chwng phaikha o jaga o. Phai rwphaimani yagulo nukjak phaikha o jaga o tini bo nogo kwrwi. Hwnkhe bini bihikni khugo mankha je bono kebo phone khlainai khobor rwui bo nokni kharwi thangkha hinwi. Chwng tini o jaga boni thani sudu kok manna hinwi se phaimani, kunu oro chwng bulai toklai khlaina hinwi phaiya, chwng tini jawab nana phaio bini thani je bo tamoni karone je obo hai khe chini buma bodol no kok sitra sama kwlai kha, chini ha bubagra no obo hai khe je kok hamya silchamung no twi no chwng tini bono jawab nana phaimani bo kirijagwi hoito bo khar gana. Ang bono koina muchungnai, tangwi hwnkha khe chwng bini upore emon kunu No bo nakarmung santhon, oboni bagwi chwng phaimani hoitoba bo bini thani kuno ekta uansukmani tongmani bo bini chaya nukjagwi no bo uansugwi no bo kharkha nani ang kha khlaio. Rogo FIR khlai hwnwi khnakha takhuk Omitni mungwi. Abo police proshashan thani norok tamo bobo hai mane respond mankha? Tabuk suk jora twi chwng proshasonni thani, police proshasonni thani kuno response manya kho, tang hinkha khe bo case to thik no chwng rwkha, borok jodi no obo hai responsibility nawi samung khlai khe hoitoba chwng tini bono chini yago mankhamu hwnwi mone khlaimani, kintu borokni je daitto hoitoba borok tamo hwnwi mone khlai, sachingo kok samani borok sao je kuno emon ekta case tongo jeta naki chwng ainni baire chwng bono romwi manya. Hingke bo bahai hingke borok romwi man. Chwng abo bo borokno swngna muchungo. Tang hingke bo je kok saka horsa horsa khe thunani hwnwi hwnmani. Thumani pore to borok police proshashan ki case yachaknai? Thuya hingke yachakliya. Hingke tar mane chini bwrwi rok haino ha saka o buphangni bwlai kwran kwlaima hai khe to kwlai tongbai ba. Obono chwng tini jawab naio. Tabuk nogo phai tam man phaikha, tam salaikha? Nogo phaimani chwng ulta ulta reaction mankha je bini logini borok ni thani bo tai bini buma babai phai malai phaikha. Borok se teibo chwngno ulta mane. Actually, thangnai sal swkang kisa kwdwk no wngkha. Je ek nong simna o chini Tipra Motha kwplai wngma bai. Oro bubagra chwngno je jaga kwplai wngo, a jaga Bijoy misil khlai di hinwi chwngno saka. Abo hai khe Bijoy misil khlaima jaga no bo belai no bwrwi rokno khuk sitra bai hwnkha tei bubagra ni thani o bo khuk sitra bai hwnkha. Abono twinai bo chwng bwrwi rok ageno bono saka, nakar sandi, chwng takhuk Omitno nakar sandi hinwi sankha. Bo nakar sanya, nakar sanya ni bagwi no tini bwrwi rok belai no khao. Tini ni salo. Tini ni salo. Tini chwng tabukno phai sok phaidoro, phaimani yagulo bo nogo kwrwi, bini bihik tongo, tai bini buma song tongo. Bo to bo bai to chwng nogo malai liya, bo nogo kwrwi, bo hoito bo khari phano thang kana. Laikha, tamni bagwi phaina nangkha? Tini oro phaimani reason wngkha, chwng koyekdin swkang saimankha je Amit Debbarma hwnwi, o Murabari ni Subhash Singh Khowai ni Bubagra ni bumungwi hamya saka, and plus chini bwrwi rok ni bumungwi kwbangma hamya kok saka. Je kok saka, o kok rok ani bukhuk twi phano ang tikhlaina muchungliya second time. Ko ang bono obono chwng bwrwi rok obono bini thani swngna phaimani. Tamo reason ni bagwi bo nwng aswk Bubagra no naslejagwi, tamni bagwi nwng Bubagra ni chini bwrwi rok ni bagwi nwng aswk hamya saka. Nang nini nokni mai khoksa chwng chao, nang nini nokni mairum kaisa chwng twlangwi thango. Tamo reason, tamo hamya khaimani uklogo tongwi ba nwng chini bwrwi rokni bagwi khe hamya sanani nangkha. And nwng kunu hamya samani kwrwi, nwng sao je chwng already maap sanwi paikha. Nwng maap sanwi paikha hwnkhe why don't you come in front? Nwng tani bwskango bakhe kok sapaiya? Tani chwng tini phaimani yagulo bo nini mwkhang nukya, tani chwng tini obo hai khe kharjak. Nini bihik, nini buma chwng kunu kok sanani sujug maya. Borokno acting khai phunugwi tongkha. O acting bai chwng kiphilwi thangya. Jototok porjonto bubagrani je bo justice riyasak bini nokni chwng kutuliya hwnwi chwng bwkha thangwi phailaijak. O jagao chwng bwrwi joto phan bachajak. Bo khoroksa sajiya ble, bo bahai khe chini bubagrani bagwi hamya sanani nangkha. Bono sabo aswk odhikar rwkha, koi lakh, koi koti rang mankha bo BJP rokni thani. Bo kini obo hai khe kok sanani nangkha chini Tipra Mothani bagwi. Chini bwrwi rok, chini Tipra Mothani kunu bwrwi bini nukhungni bagwi kunu kok kisa hamya bo khayako, kunu samung hamya bo khayako bini bagwi. Bo kini tangwi obo hai khe sanani nangkha, we want justice. Chwng o justice nanani bagwi bini nogo chwng tini phaio. Norok tabuk tamo nai? Chwng tabuk bini bukhuk tei o kok chwng je samani abo bul wngkha, bubagrano khoma sano, bo sak baithang bachawi media ni bwskango bo bachawi chwngno kok sanani wngthung, and bubagrano sak baithang malaiwi bubagra bai dadak sidak khe thangwi kok sawi je samarok jotono tatal eba ereng ani khuk slai bai je samarokno ano nakar sidi. O nakarmung sangnani bagwi bini thani chwng obono koio. Nini sinimung? Ani sinimung Naisha Debbarma. Hambai. Norok saimanna thangnai 8 tariko Simnao Bijoy Utsob khlaimani no twinai je chini buma bodol rokno, tai chini je ha bubagrano takhuk Amit Debbarma bukhuk hamya hamya khlainai je samani no twinai. Chwng bono kok phirokmung bo rwkha je nakarmung sandi. Chini bubagrano nakarmung santhun, tai chini buma bodolno bo, specially chini buma bodolno bo teibo nakarmung sanna nango, tangwi hinkhe obo hai khe je kok hamya hamya chini, mane horsa horsa khe chini buma bodol rokno nanani ni hwnmani belai kheno obo khwnatokya kok. Tai chini ha bubagrano jotono saimano obo o Tripura ha hwnkhe chini bubagra songni ha. O ha o tong tongwi bo khoroksa Tiprasa wngwi nai chini bubagrano obo hai khe je kok hamya samani belai kheno khwnatokya, abono chwng naslimung rwma bagwino chwng tini bini nukhungo phai sokpaio, bini thani jawab nana bagwi, bini nakarmungni bagwi chwng phaikha o jagao. Phaira phaimani yagulo nukjak phaikha o jagao tini bo nogo kwrwi. Hwnkhe bini bihikni khugo mankha je bono kebo phone khlainai khobor rwinai bo nokni kharwi thangkha hinwi. Chwng tini o jaga boni thani sudu kok manna hinwi se phaimani, kunu oro chwng bulai toklai khlaina hinwi phaiya. Chwng tini jawab nana phaio bini thani, boni thani je bo tamoni karone je obo hai khe chini buma bodolno kok sitra sama kwlaikha, chini ha bubagrano obo hai khe je kok hamya silchamungno twino chwng tini bono jawab nana phaimani, bo kirijagwi hoito bo khargwna. Ang bono koina muchungnai, tangwi hwnkha khe chwng bini upore emon kunu khub ya je chwng bono yak tisanani. Chwng just boni thani chwng nakarmung se sano. Je bo kok samani no bo nakarmung santhun, oboni bagwi chwng phaimani hoito ba bo bini thani kunu ekta uansukmani tongwi no bo bini chaya nukjagwi no bo uansugwi no bo kharkwnani ang kha khlaio. Kisa thangnai sal swkang tongo FIR khlai hwnwi khwnakha takhuk Amit ni mungwi. Abo police proshasonni thani rok tamo bobo hai. No, obo hai responsibility no samung khlai khe hoito ba chwng tini bono chini yago mankhamu hwnwi mone khlaimani. Kintu borokni je daitto hoito ba borok tamo hwnwi mone khlai, haching kok samani borok sao je kunu emon ekta case tongo jeta naki chwng ain ni baire chwng bono romwi manya. Hwnkhe bobo hai hwnkhe borok romwi man. Chwng abo bo borokno swngna muchungo. Tang hinkhe bo je kok saka horsa horsa khe thunani hinwi hwnmani. Thumani pore to borok police proshasson ki case yachaknai. Thuya hwnkha khe yachakliya. Hwnkhe tar mane chini bwrwi rok haino ha saka o buphangni bwlai kwran kwlaima hai khe to kwlai tongbai ba. Obono chwng tini jawab naio. Tabuk nogo phai tam man phaikha, tam salaikha? Nogo phaimani ulta ulta reaction mankha je bini logini borok ni thani bo tai bini buma babai phai malai phaikha. Borok se teibo norokni bumung nawi de bo sa tongnani hwnwi nai. Ba ani bwsajwla tamo dus khlaikha, i dus khlaikha, haiphano bo to nakarmung sankha bwle, bobo hai khe nakarmung sankha, chwng to proman manya khu bwle, sei proman ni bagwi se chwng tini o jaga phai sok paio hwnkha khe. Ang borokni nukhungni borok wngya bong thani je response mana. Tei tamorok naising tong, tabuk bobo hai rok nwng solution bwkhak thani norok naising tong? Chini solution abono bo chini buma bodolno nakarmung santhun, plus chini ha bubagrano bo nakarmung santhun hinwi chwng nai. Sinimung? Ani sinimung khe Sagorika Debbarma, ang 2 nong Mohanpurni TWF ni president. 7 tarikh o Bijoy misil khlaimani Hejamara o Bubagra saklaimani je kwplai wngo o thaio no Bijoy misil khlai di hinwi. Obono twi no kotor khe Hejamara o Bijoy misil khlaimani. O dino Bubagra o phaikha. Obono twi no kok kasawi phaikha kaisa social media tei viral wngkha. Obono twi no Bubagra no khuk hamya sama bai Amit Debbarma mungwi bono kwbangma o kok khnawi bwrwi rok TWF Tipra Motha obo khnawi tongwi manliya. Obono twiwi obo hai kheno press meet bo khlaijak kha, bono maap sandi hinwi. Hai phano bo voice record bai khaimani bagwi obono YTF ni tei TWF ni bwrwi rok gosina nailiya. Obo hai kheno tini bini nogo thangwi bwrwi bodol rok bini nogo thangwi dol dol khe thanglaikha. Obono twi no tini nukjagwi bo ma sanai, Bubagra no maap ma sanai hinwi bwrwi rok bini nogo thanglaikha. Norok nai nai di chini koktwma o. Bubagrani bagwi hamya sao khe Bubagrani. Chwng tini o jaga phai sok paijak Hejamara, Murabari kami o, takhuk, 7 tarikh o, Simna o Bijoy Utsob khlaimani no twi nai je chini buma bodol rok no. Tai chini je ha bubagra no takhuk Amit Debbarma bukhuk hamya hamya khlai nai je samani no twi nai. Chwng bono kok phirok mung bo rwkha je, nakar mung